Assam Sarkar pen Khel Maharan ke pathua jai me ke pamana long Sarupathar MEC constituency mati Bokajan Elia tum pen chepahai ponsi Sarupathar constituency aphan nongme ke wanpi Lason si Assam Sarkar pen matha ponsi ke pathu parong romati sports anathu ansose kengkam kapachi jor pon thekji aphan pura ke damtanga por pen Karbi Anglong arlo kapre ka constituency angbong Khel Maharan ke pathu kachipatya jai me pedo ponlo Lapen constituency angbong ke hai ponatum si LA ke thom angbong kachipati padopon thulo Bangsong bong ke damtang mati jong ni phai thong ke bani ki jutsi kachipati ponalong Bokajan LA Aparman Sarupathar constituency lapen Hauraghat LA atum angbong si Khel Maharan along football pathu ponlo Bangso hot hin angbong ingtang kringpen chedan ponlo Bonta Bokajan LA mati Sarupathar constituency atum ki thekmu chota jok chepahai pondetu Bangso penapi district angbong ke pathudun ji aphansi kachisik kachedang ponthutanglo Deputy Speaker Dr. Numal Momina hinpen Khel Maharan ke pathu ke hayatuma phan tangkasuri phokep ki PG alam kachichaga tengpen Sarupathar MEC kadom tirang pi methang hemalong MEC arideng Karchola pen tangka pajir danblo lasonsi Sarupathar VDC chairman Silarson Rongpi chetongdun Khel Maharan ke pathu non lapuson angdeng nangkile rocky Jesemet Karbi Anglong Autonomous Council MEC kadom tirangpi kabor idun kachirap ver ajok lopusi a coach Rajen Rongpi pen kachuro lamthe thanpon anparta Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang lapen Deputy Speaker Dr. Numal Mumin lapen pinnangan arlengkit hekiding atum nang kachirap duna potsi suri kachuro lamthe chepaklang pon Assam Sarkar pen kepathik pon Khel Maharan 2023 labang so a program pathik pon lake dak nilitum Bokajan LA kedamtang humusti wise aprangsi soita humusti dolo labang so humusti long truck do la long truck pen ke nilitum a humusti ke Sarupathar humusti asawet sitame ke pathu anat aning hang ipik labang so humusti long nilitum hanang ke Japon MEC Baido aki haipi alangli nilitum han labang so ke pathu phanang chirap dun pik lapen ke labang so soita humusti pen ke hai ke Sarupathar humusti lo pen labang so LA wise hoi pen si represent dun etum Sarupathar humusti pen si represent dun lo pen la tinta LA do Bokajan LA la pen ke difuel LA la pen Hauraghat LA la songbong pen si patesi patumi tarik thong ke barni nilitum Hauraghat la pen ke Bokajan LA angbong si final match pathu lo labang so final match lo ke nilitum Bokajan LA si chepahai pon lo Sangti hidi pen present terang Karbi Anglong live